Venghino signori venghino Ho pigiato su Scusa d'arterico, ne so Aspetta te lo dico Sono le Comunque sei coreano, fattelo dire Te l'ho detto che c'è un coso bruttissimo Dov'è il ciccione di Yoshi? Bella io Sei grasso Non pensare solo a te, siamo una ciurma Eh però quella al centro me la ti alza un pochino Ma cammina, non ti preoccupa che ti guido io Ti faccio la vedetta Non mi fido regà, devo guardare Bene Io c'ho questa presenza costante dietro di me Yoshi Cominciamo le manovre Tiratela regà, tiratela accidenti a voi L'abbiamo presa, l'abbiamo presa Nooo Abbiamo sbattuto la vita Vabbè ma una cosetta comunque Una cosetta dai Una botticina di parcheggio Lì mortè Ma che ne so Come faccio a spiegarti dove Uh un barile La tua ricerca per le acque al punto più basso in calza Aspetta Ho presa una botta Io sto nell'accampamento Stando prendo le palle di... Surprise motherfucker Nooo Ma che cazzo Siamo in due, siamo esplosi in due Il maledetto teschio ha fatto esplodere il barile che ci avevo in mano Stavo leggendo una cosa io Non mi posso fidare un attimo di nulla Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Trovato E invece Oh badedas Oh che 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 Prendete io prendo il tesoro e scappo Ma sei buono che ti ammazzano Se mi difendete Eh ho capito Occhio c'è quello col Voreile Portacci Sei morto? Sei morto Nave, nave, nave Andiamoli a spacchiare Dove, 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 dove Eh sud-est Sud-est Ragazzi Ci vediamo dall'altra parte Ciao Sto facendo L'ha fatto Sto sbagliando Sono partiti adesso Sono partiti adesso Sta a fianco alla nave sto No Sì ma prendeteli però No No, no Ho preso Sono veloci No, no Sto a fianco a sta cosa Mazza regà Non l'avete presa una volta No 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 Ma sei salito tu Che amarezza Ma chi è che ha spento le luci di sotto Non si vede niente Sì ma non sotto Fermate la nave L'hai preso una volta L'ho preso, l'ho preso Ho sentito la musica Dai che sei Vai che andato Mi butto Fermate la nave Fermate la nave Fermate la nave All'arrembaggio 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 No, no Corri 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 No Che è successo L'ha affondata Regà Ha affondato la nave Non si può più salire O gliel'abbiamo affondata Non ho capito Lui dov'è Che bulli Dobbiamo festeggiare raga No, no Sì, sì, sì Alla tua Yoshi Alla tua Giorno Aspetta Dov'è Dov'è Eccolo qua Ma io per cacci del tutto Qualcuno vuole tappare questo buco Così nel buco Ci ho Giù le vele Vai vai Stiamo ubriacando un attimo Un attimo Ci stiamo ubriacando Infatti ce ne facciamo Tre? Eh, abbastanza Io sto già storto Sono ancora giusto Sto già storto Io aspetta La Nordgraff hai detto? Sì Merda E adesso si suona Anche il suono è tutto sbarellato Oh cazzo Oh non mi venite a vomita qua sopra Che non mi riesco a guidare Un bicchierna Quanto cazzo è forte questo Il grog è fortissimo raga Non mi sento benissimo Dai Non mi vomita a tosse No non vedo un cazzo Dai Non vedo un cazzo Aspetta Prendo un secchio Va che è più comodo Capitano Ci scusi Saremo già tutti buttati in mare Più volte Per queste cose Io voto per metterlo dentro Dartek vuole metterlo dentro Raga Ma lo vedete solo voi Che c'è una fiamma gigante Alla nostra destra Scusate C'è una nave pure Andiamo Ma lo stanno facendo apposta Mi sa Raga Questi vogliono Che ci avviciniamo Stanno tirato Così Non le ve ne strappate Oh cristo Il megalodonte Sparate Vai da l'uno Vai da l'uno Il mostro Il mostro Il mostro è meglio Il mostro Ma in breve Oh Che cosa è successo Che faccio No Sento acqua Me lo soppi se in faccia Porca miseria Io svuoto Tu tappa No Tappo io Ho finito le travi Ho finito le travi Dove sta Dove sta Ho perso di vista Guarda quanti buchi Ci ha fatto Oh Sparate Ragazzi Mi ha anche buttato in acqua Che malissimo Che mi ha fatto Tappiamo Tappo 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 Mannaggia Arriva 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 No mi ha ucciso Mi ha ucciso Riparate la nave Ripara Ripara Da È morto È morto È morto La nave È a sinistra Regà La nave È a sinistra La nave È a sinistra Io gli sparo Ehi là Veniamo in pace Ok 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 Scusate Scusate Rispondete Rispondete Scusate Scusate Dov'è Come si fa il coso Io ci provo a entrare in bocca Formiamo un'alleanza Mi fa tristezza sto coso Oh perché si sta a girare Si sta girando Sto morendo Oh che è stato Sulla destra c'è qualcosa che mi ma spara È uno squalo È uno squalo È uno squalo È uno squalo E le tendi che ne so Io pure mi si è girato Dov'è andarla a prendere E mi sono trovato morto Forche Caffè Ma dove sei andato da Ma no What? Lo sentite? Lo sentite? Sta qua raga Sta appassionato col me Sta costruendo a me Che ha detto? Parla c'è d'arte Parla c'è Non lo sentite Non c'è nemmeno il VoIP Accendete il VoIP raga Come si accende il VoIP? Mi senti amico? Se lo dici in italiano Non so quanto posso sentire Ma non so ne Non so ne che se funziona Vai Are you alone? You are gonna die Scusate raga Io devo dare retta a Yoshi Che siamo partiti Con la nave Dove cazzo stiamo andando? Caffè Ah vuoi andare da loro? No no Ma come te ne vuoi andare? Ma andiamo dagli amici? Cazzo sei un pirata vero Te ne frega niente da nessuno Un pirata vero Un pirata pussi direi Pirata pussi direi Pirata pussi direi Il momento di suonare Eccolo là Tengi un altro strumento Eh no Eh no Ma raga Ci avete strumenti Quante incompetenze Che banda Dei ritardati Oh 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 Guardiamo Sbatti Cazzo sei un pirata pussi direi Cazzo sei un pirata pussi direi Cazzo sei un pirata pussi direi Cazzo sei un pirata pussi direi